Alright, ohayo gozaimasu. 92 days in Japan. Happy birthday pala sa aming kasamahan. Jonathan Taho. Oh, wati kayo Taho. Happy birthday. Happy birthday, Taho. Binabati ko ang sarili ko. Sanjobi. It's my first time na birthday mo, tatrabaho ka. Kailan ba yan? Kailan Ngayon. mismo? 14. Last na yan ha. Share na ulit. Alright, Kuya Mar. Okay, 92 days in Japan. Happy birthday, Ethan! Happy birthday! Well, nakabati ka na. Kumitso. Birthday ano kayo? 92. 90. Ito yung mga white sheep oh. Happy birthday. Ayun, gozaimasu. Happy birthday ano? Atan, happy birthday, Atan. Papasok na yellow sheep. Ingat kayo. Kayo, mag-ingat. Denison. Tagal nun ah. Happy birthday. Happy birthday na nga. Nagbati na nga kay Kumicho. Kay Kumicho atan eh. Okay, bye-bye.